Nyob zoo, hnub no kuv kuj yuav los qhia uas nej mus ua nej lub thom caj pas kem uas nws twb pawv rov qab rub los dua yom, thiab uas qhia pauv npe thom caj pas kem ntawd thiab yom. Nyob tej nyuag daim kiv no pab nias like, nias share, nias subscribe kuv thiab ua tsaug ntau, sib ntsib tau daim kiv tau. Vim thiab ua ces los nkag rau hauv Play Store no na. Nkag rau Play Store ces, nej nkag Play Store ces nws los tshwm nab twg xij ces, ces nej los tawm rau saum qhov kab saum no na, lub kub nas saum no yom. Saum ces nej sau tias uas TOK na yom, ces nws tshwm no. Caj pas kem no yom. No ces nws tshwm no ces nej kuj tiv tab rau. Ces tau tiv tab laib rau yom. Ces tau loj laib ces nws tshwm no ces nej tuam pej no yom. Ces thaum nws tawm paj ces nws tshwm nab no ces uas qhov no nej tsis ciaj los nej tom phim no pais heev. Ces tam no nws tshwm nab no ces nej taum rau ntawm qhov no na. Tshwm no lawm ces nej taum rau lub nyiaj nej xav tau yom. Tus yaj kuv xav tau lub nyiaj thov taum rau. Ces thaum no ces nej saib cov qhab tham kaum ob qhob ces nej taum kab hauv no na, cov qhab tham kaum ob qhob kab thib ob no na. Kab no na, cov qhab tham kaum ob qhob, yog cov qhab tham uas wb kab ntawd ces taum kab saum no na. Ua ib kab ntawd xwb, taum kab saum no. Ces kuv sau, ces sau ces nej sau kom tag rau yom. Nej sau kom tag rau tus yaj thov txheem ces yom. Nej sau kom tag cov ua ib kab ntawd rau kom tag yom. Tus me ces sau tus me, tus loj ces sau tus loj, tus lej ces sau tus lej yom. Sau nyab vaj li thiab, lawv ua nyab vaj ces nyab vaj, tsis nyab vaj ces tsis nyab vaj yom. Ces kuv sau rau. Nej sau no tag ces nej los qhov no yom, nej pauv npe, nej qhov no lwm kom tag ces nej pauv npe rau thiab password. Tus no password yim tus lej, thiab qhov no los kuj zoo yam qhov saud, qhov no ces lub npe dua. Ces nej taum rau qhov no ces nej mam taum kab no ces mam mus yom. Thaum nej sau no tag ces nej mam taum rau kab hauv no na. Ces nws rov qab los nkag rau nej no tom phim thiab yom. Rov qab nkag los laib dua li li yom. Qhov siv 12 qhob qhab tham ntawd ces nej rov qab nkag los kom tshwm ib yam nab no yom. Nkag ib yam qhov thib ib ntawd los yom, ces nej los taum rau qhov seb nej nyiam lub nyiaj twg yom, seb lub tus koj ces ntawd yog lub nyiaj twg yom, ces tus koj ces ntawd yog lub nyiaj thov no yom, ces kuv nkag thov no. Ces taum tshwm no ces nej los taum rau kab uas ob, kab thib ob no na. Ces nej los taum rau kab no yom. Ces nej los muab sau rau saum no kom tag na yom. Sau ib qhob ces nyob vaj, sau ib qhob ces nyob vaj yom. Thov txheem ib yam li no na, ib qho nyob vaj, ib qho nyob vaj yam no na. Ces qhov no ces nej muab qhov no lwm kom tag, sau npe rau thiab password yim tus lej, password yim tus lej thiab zoo ib yam nkaus na qhov no na. Ces qhov no sau nej npe dua ces taum qhov no, ces nej taum qhov no pais yom. Thaum nej sau tas li no ces taum rau qhov no na. Nws nkag laib los dua na yom. Taum rau puag tim lub tau Hmoob tim no na. Ntawm no ntag yom. Taum rau tau Hmoob no ces nej taum rau kab ntawm no na. Taum kiag rau ces nws tshwm nab no ces nej xyov ua lub thib ib pauv npe los lub thib ob pauv npe yom, ces kuv ua lub thib ib pauv npe ces taum kiag lub thib ib yom. Ces thaum no ces nws tshwm nab no ces nej taum rau tus xaus no na. Tom qhov ncaj tus xaus ces nws tshwm no ces nej taum qhov no ces nej lwv yom. Nej pauv lub npe es nej xav sau lub npe cas yom. Kuv sau lub npe, kuv sau li no na. Ces nej sau no tas ces nej taum qhov confirm no yom. Nws hloov npe na yom, nej saib sim no ces nws lub npe no nws hloov yom. Hloov laib tag nrho ob lub yom. Hloov lub twg hloov laib tag yom. Ces nyob twg nyiam daim kiv no pab nias like, nias share, nias subscribe rau kuv thiab ua tsaug ntau, sib ntsib dua tshiab.